Tá íthe hána beag nach an seo, agus tá rudaí a gairí scanrúil. Ach tá mise chun taispeántaíomh chun is Cailleach Cairdiúil a dhéanamh leis an taispeáint. Chun an Cailleach Cairdiúil seo a chruthú, beidh cárta dóibh a tastáil, páipéir glas, riant olainn nó sreang ar dá spéisiúil, sisúir, peán luaí, riant dahanna, glú, agus riant gramán i gcro réalta. Cos leis na cína thugann an múntóir dit. An chéad rud atá le déanamh ná leath chearcail a chruthú as an chárta dóibh. Táim sé ag úsad plát mór le naoi seo dhéanamh. An sin is gada mé a dhearr amach. Nuair atá sé gearrtha amach, lú le chéile é mar seo, agus gramig leis an lú é, nó is féidir tape nó stapléir a úsáid. Beidh crop cón agat an sin. Anois tá muid chun aghaidh an chailligh a chruthú. Tá chun cearcail a dhéanamh le thufhchopáin. Anois is féidir liom aghaidh a tharraingt uirthi. Is Cailleach an Cairdiúil. Gramóid mé an aigín leis an gcón. Is féidir grúig a chur uirthi déanta a sreang. Tá siad brenn go deas anois, ach tá rud ag an asna bhirthaí. Háta Beiidir? Tá méid chun hata an chailligh seo a chruthú tríd cearcail a tharraingt, agus cearcail eile a tharraingt las jide. Gearrthaí mé amach an dá chearcail nuair atá siad gearrtha amach beidh crut mar seo fágtha agan. Ní gádam ach a hata a chur uirthi, agus tá sí ré le íthe hána a chailleoire.